Haikunia cikloni phain kora troxi lakha inkora isi Borjan constituency ang kangki parlo rong pimplam Langvuku model village community hall along Langvuku havar kedo amring ing tiarong sarthing tiarong lapen sarpo teron rong thomarat chingrum si mini solar project Langvuku havar bilong le lapen Sainik school don kebalong le ki pardo pon pata ke do tumaphan compensation ng pivek nangji jongsi pi pe pulotangte nang bilong le lapen Chedon thekthe pura sodak pen phirang kya mailong lapthe chipaklang pon rong thomara chingrum pen EC committee tame seng ponsi Langvuku area land protection committee pomen irpon labangso committee ke seng along me purolanteron chunbang Lawrence rong ha tumaphansi pekpon bangso hawar rong ke seng pon lake pharokri sir kebra tro kebra hinia ningkan rongru chukim pondo lapen hala so hu teke ingnar dopik phiri mimista nilitum lahe arum lut choksi ko anni kisung chechak pensing rongru chukim pondo lapen kidam tang surini ra plia sengkan stami kuki ok chum pranatum hemrit menang kai pilap lapen munir phan thadai vipin pen bangkri sir kep apran karmut anta dolo nilitum longli philangka chinghon kacharai ko majoini lapuan akisung chechak dera phita thir thip si buchi bombo bonta nona por sorkar pen mini solar project 600 Bighas nangke raiji puke koson pen sinilitum Chedon dunpo athenilitum ladak si sai chotiki sok nempo asonason chuklem si hemrit chilanglo lasinilitum rong thomarat pen ke Chedon dun thekthe pusi sodak pen non kichari sorkar mate karbinglo thomas council kichari tuma phan hadak arat pen lamthi chipaklang ponenti lapen halapu Sainik school phanchiri pharokli council penang ke hangate niritum rong thomarat Chedon si kecharli adim pumatha dun si pektunlo lapen hala sohut compensation PG pusi ningje pono bonta nona por bangke compensation pp pu kipu ke niritum chikroi dun thekthe kalite bilong le pusi rong thomarat ningkang samse lamthe chipaklang ponthu bangso scheme central pen ke wanalong sarpo teron arong asar aphantame komadne phone call si kether nangdi jongsi bangso project ki bijalong ke khamkhe dun protangte jelang thapji pusi ke ther ke hap alam thi apu thakta nang chepaklang dun jongsi ke khang dun peni alam jongsi ke dolo pulote nangli phan jel chekron chong nang biji polam theta rong sarapan phone pe la puson ki pudu lasilapson ke ther ke hap abang ke claim to the energy position tum land Langvuku area land protection committee pen ke tum la bangso lam the same tum pachi dun lo apela persona bang ke tum kar bi hanang mo ke la son claim to the energy luvok lomdet stame ronga sar pose alang le ta nangli tuma phan longle nang pipe puna pipe nang tum Sainik school bg polo Sainik school phan alang le same longle nang pidin lo anang pidera pisi yang kora da aprek ada project nang ki bidun suji pulote ko sonse ni tum da ke dorat me kona se ke dampo la so joini pen se alang ni ta methang arong arat mekar alang le methang arong aching hona joini se la bang so alang mang ke ni tum pudu nang kok lo khang nang kok lo la so long mang ke la sona bang ke claim ke nang ji la se la son ke ther ke hab yong se prang ke bang ji lang ta la son ke matha la son ke claim bang putu lang putu la bang ke ni tum angko nang che song ji la pen tum la bang so Langvuku land protection committee ben ke ni tum ke arjap se ji non tar jap thik ji la pen ke bang ji lang ta al jap thik ji la pen tum ta parong thom arada bang ke ni tum la bang so long le phelang bang ke ni tum cherai kompi meji la pen tum hokpe se claim ji la pen la person ke ther ke habang se non ke bang ji lang poda tu bomlang polote ni tum la se ta ke se so dilai pen bijoy rong pi carbing long life